guys, jotono phungkam hane talbogono jotom lanchugono bhaitang bai kha khai kam nonoi ke ekma sayong thangka video rok rwjai dos time kwrwi pujani kisa bijiyong to handi rok subjanai bangui tongma jadi video khaima gudungma edit khaina time sigurung thangta hingke chugan mama na school naina thangtokban tini porikha rok paikha hingke chutti upmanchini hingke aroni phirok tutui ree rok pai phaichini ta bazar o habwi hingke abo hingke lama o paimando jompui bazar bwskang ta ang bungma lejaga nung aboni thangmale jompui rok laibai thangta jompui laibai pore watui si o maio watui bangmani si a jompui rogo watui kwrwi jago yang borok school gana sobai mala watui se marong sugjak school o phaisabakai mama kabani school phaisabakai school le watui bhai roi ha tangke chung oro school rogo habui bono naifika tana phaima pore hingke yango Chompungnokor tabo ang tosok saimaya habai Chompungnokor pungka oro chung gas rok dawui nogo thangchini ta oro thangui chi shopping rok khaichini hingke yang aro phirok tuti hingke lama o oro muiya rok phalaijak ongdo hingke aro kaisa muitung paigana tam tongnai yang hingke mui phrai bwthai tujak tei jambra kaisa tei muiya tei hingke bo tokarung tukata hingke aba dei hingke chung tei muiya motha chanajak do lama o no. Oro bwskango hingke watui phaina ha kisa kakhalaijak aro hingke iku kaisa kwchai tongha tahar bag bisingbo chakka kaisa habui thangta lailai hingke gari chiji chamung choka bang choka gari kaisa kwchama bai si achuk marong chuk yango hingke tabuk chini yango udipur bazar o kaisa photo oro baire dogan chultai ree naithok shopping mall hinui shopping mall o thang habai mala boroni beyang si ongsigo kopal yang obo hingke bimart kotal khulmani haibano oro hingke swkang M bazar hinui tongma ta jota hingke abo paltaine bimart kaisa hingke kotal khulma bai ree rok bo haija nongno kisa naithok rok tongmani hinui habui manta ree sitra pailangma si naite bokhok tini soka yang waisa ree naitok ree gaham si mallam ree achukke ree sitrama rok tam kotal khulutui haita ree sitrama aro siminali tei kaisa aro hingke shopping mall tei kaisa thammani aro hingke kisa naithok no hingke oro baksa paikha aro baksa paikha ta yang hingke ang hingke video khaimaya ani bwsai video khaio tamhala ang ree de nainai tei video de khainai tei kaisa hingke ang saitongsi aro hingke borok hingke baire amjak aro video khaijak ree naite si somai male yang kuchi ani mama tamo naitong do bwskango nainai bo bahaikhe khiri nani tata rok rwio yango hingke bo sida kiskiro ang hingke bono bangsiya do bono baba bai si bo bono baba video khlai boni bo yang khirui dong yang waisa nangui dong bo hingke obono chikon changa bo hai nyongdok tangha ta cherrai chikon cha tamo bachajak hinui naitongkha ang hingke saimaya bo haike ongtongmani ola video rok tisa paisi video nainai mala o ma bo yang waisa khirimani maar si ongsugjak hingke khe mama ni jama tamhle jama tei alka rok jilik jalak hai aborok kisa kotor rok no hankhe olo hingke chumjak mangna thangpai do bo hingke nogo rogo phano chumui paimani bo hingke nogo chumna yang thaprang kisa chummano thanai bochor o amtwui jama rok nammani hino chumjak tak kalaipai tongkha abo hingke kosto ongoi gorom rogo hingke chumnani kaisa bini panda do chikon ni hingke bo kaisa tei kaisa hingke bo hingke adino hingke tang bazar ni pai tei video khaimaliya do horo wngthang lengjak jari bo hingke phungo video khaimani bo hingke boni pande no online ni tomata adino saljak swkang tongmani bon baina nano school suti ongna thani swkang no sopaijak abo kaisa yango hingke boni baini bo joto abo kaisa hingke t-shirt bo aro hostel o.
chumna dog nangan mane nai pheketa yang bo kaisa bochida ban bani mang shong ini sikit kaisa itu tuh benar hostel kana bang ये ताखलन के रिक्शा kabang man bon banyak kabang mahadu obon ke bu boni online nahan mani obon ke shopai ka pujan ang jedino shopping thepai apa kaisa bon pani abo online bangke ani bangke bu online na to abo chkan shopai ka masud ta mama bam na to de ang kera hamja bani dupatta kaisa kono hantia te ban babun ke bokani thangda to nanya ma